Amatsha-ntliziyo achasene nokuxhatshazwa kwababhinqileyo aphuma kwimibutho eyahlukeneyo atsholoze ngaphandle kwenkundla ememelela ubulungisa kwisicelo sebheyile. Apho ke ekugqibeleni sicela into yokuba urhulumente xa seyithatha isigqibo egweba umenzi wobububi agwebe ngendlela ezawuthi nathi sixole, kuba kubuhlungu ngomntwana oqala ukuphangela ekubeni abantwana bethu bengayithathi imfundo, kodwa yena uye wanyamezela. Xa eqala uphangela kokwabo nguye yedwa umntwana osigqibileyo isikolo. Udadibomfi omdala uthi zazikhona iimpawu zokuxhatshazwa kaNesethu ngulowo ebencuma naye oseluvalelweni kunamhlanje nje. Andifowunele athi sisi uphi uNesethu, ndithi ke mna ke uNesethu awumtshatanga ngene endlini sisathathu sindingene bendifuna uthetha noNesethu silungise izinto. Ndithi uthi uNesethu umleqa ngesibhamu. Iingxoxo eziphathelene nesicelo sebheyile nalapho ummangalelwa ethe ukuhlala eluvalelweni kwenza ukuba angakwazi ukukhathalela usapho lwakhe nabantwana bakhe ababini. Umtshutshisi uZintle Nkewu uthe ityala ajongene nalo linobuzaza yaye likumdla wabemi beli nanjengoko libandakanya ukuxhatshazwa kwabasetyhini. The writing is on the wall. It is clear that the safety of the applicant is not guaranteed. On those grounds, your application to be raised on bail is refused. Usapho lusamkele isigqibo senkundla. Ndiziva ndonwabe kakhulu mna. Into ebethe lo mfana kuthethe eme ngenyawo sisile nto kuthiwa ngumsindo. Nobe benzeni udadewethu ngephumile kuye, manintsi amanina nangegcwele apha azokwenyulela inyapha. Uphando luthe vetshe luyaqhubeka de libuyele enkundleni kwakhona ityala ngomhla we-17 ku-April ngelixa ummangalelwa eseluvalelweni. uNesethu ubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela ngomgqibelo esijonge kuye. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya kwinkundla kaMantyi yakuTsolo, eMpuma Koloni.